Nuumo, ofainɛ obi, Te atsɛɔ bo tɛŋŋ? Nuumo, ofainɛ atsɛɔ mi Nii Ashɔŋ. Nii Ashɔŋ. Mɛɛ akutso mli oje? Nuumo, ofainɛ minaa jɛ Kpobi. Nuumo, ofainɛ minaa jɛ Kpobi. Asafoatsɛ Tutu Anii lɛ, ofainɛ, asafo, minu. Ona, amɛfee nɔ ni amɛkɛ shika ban on drumming and noise making. Ofainɛ, no, aje ŋa. Ona jɛ Kpobi We, yɛ La nɛɛ, ni gbɔ, bo diɛŋtsɛ ojɛ Teshie. Loo ni gbɔ ojɛ? Ofainɛ, mi ji Nuumo Odumanye Ashɔŋ ni eje. Hewɔ mɛni nyɛfeɔ nakai? Mɛni nyɛfeɔ nakai? Mɛni hewɔ nyɛfeɔ nakai? Kɔmɔ, onyɛ ni oya my shop, ni ohe shika. Maha ni mɔ fɛɛ mɔ ana bo. Maha mɔ fɛɛ mɔ kwraa ana bo. Maha mɔ fɛɛ mɔ kwraa ana bo. Mɛni hewɔ ni mikɛɛ okɛ lɛta ba ni otsɛlɛ omli yɛ? Atɔ nɔ ko aha bo yɛ mɛɛ gbɛ nɔ, atɔ nɔ ko fɛɛ aha bo kɛ mɛni, koni mɛni. Ni onyɛ kɛ bo otsu nii yɛ, ehiii. Onyɛ ni obaakɛɛ atɔ nɔ ko aha bo, atɔ nɔ ko aha bo. Ah, mɛni shwɛmɔ kwraa nɛ? Mɛni shwɛmɔ nɛ? Mijɛ he ko ni miyɛ dɔŋŋ mifee program ni atswa mi yɛ. Ni awie bianɛ, ekɛɛ aya ko, eko, eko. But this is what you people do. This is what, kaamɔ mi, kaamɔ mi, kaamɔ mi. Ni nɔ ko nɔ ko, mɔ hɔ nɔ ko nɔ ko, nibii komɛi. Ni ofee, ni oda nɔ, otsɛlɛ nii yɛ mli. Ona enɛ nɛkɛ. La, nɔ ko baashi kɔmɔ bianɛ. Mɛni shwɛmɔ nɛ? Kɔmɔ, kɔmɔ, lɛta nɛɛ hiɛ. Nii Ashɔŋ mlitsɛ. Mɛni, family of Odartey Tsɛwe, Teshie. Ni amɛfee lɛta, ban on drumming and noise making. Oh, ataa fine, bo ji taxi driver ni owo mi lɛ sɛɛ ni oyaje mi Apapa. Ni kɛ owo bo ni aje bo Apapa, bɛ ekɛko bo akɔ anyɛ ni ofee nɔ ni ofeɔ. Bɛ ekɛko akɔ afee nɔ ni ofeɔ. O dabi enɛ lɛ baa social media, wɔbaana ana bo. Wɔbaana ana bo. Afeee nakai. Afeee nakai. Nɔ ni sa lɔ fee sa ni aba, aba bɔ lɛ na kla ya.